Assalamualaikum guys. Kini telah hadir relay otomatis sirine khusus Yamaha NMAX New 2020 ya guys. Yang ini tidak memakai holder pulsar ataupun fiction. Yang ini menggunakan holder bawaan NMAX itu sendiri ya, karena soketnya sudah plug and play ya sini ya. Ada beberapa macam suara, pilihan suara, diantaranya Wayland Fencer, Wayland Telolet, Wayland Alpha, Patwal Landun, Patwal Mocil, Landun PJR, Senken CJB, Telolet plus sirine, sirine plus Telolet. Nah, modul ini sudah dilengkapi relay di dalamnya, jadi tidak bisa memakai modul-modul di luar karena emang ini include untuk relay otomatis ya. Untuk pemasangan nanti bisa dipantau melalui reseller kami yang tersebar di Kota Bandung. Dan untuk pemakaian modul ini saya menggunakan speaker merek TOA ya guys, supaya suara yang dihasilkan lebih sempurna. Isi paket sirine ini terdiri dari 3 set speaker, relay controller, dan modul. Bagaimana cara pemasangannya? Kita simak video selanjutnya. Check it out.